Чокмот Кюсото советский районысо Кукмари ял воктене верланен. Тиде кумалмо верым республикаштына кугжаныш кӱкшытышто регистрироватлыме, да тӱвыра поянлыкым кучылтмо да арален кодымо шотышто программыш пуртымо. Тыге тений кеҥежым верысе кумалтыш ушемын вуйлатымыш почеш тиде отым эрыкташ тӱҥалыныт. Лу латвич еҥ дене погынен, пелен кечывал кочкышым налын, ялысе калык тыште кечыгут пашам ыштен. Ӱдырамаш-влак отышто шӱкым эрыктеныт, пӧръеҥ-влак бензопила дене кошкышо да йӧрлшӧ пушеҥге-влакым пӱчкеденыт. Мынярым пулан ыштеныт, мынярым подменгылан ямдыленыт, теве тиде шаге мом ыштен шогеныт. Вара тракторым айдёдын на Беларусь тракторын те шуко мом. Ну, кузе трилле ватла шупын луктав кулын лин. Бульдозер теве пурмахты корны мув давет корны матерктен чынденет чыла бульдозер дене. Теве капка менгым шогалтафланат, вот тум шупын луктафлан тракторым айдёдын на. Эн шуко калык эре шочын ава деке толеш. Сандене тыште вич кут подлан верым ыштыме. Кажне тулонмым табличка дене палемдыме. Отош пураш кок корным ыштыме. Ойла кумалтыш ушем вуйлатыше Ефим Виногоров. Иктыж дене кумалтышыш толшо калык пура, весыж дене надырлан кондымо вольыкым пуртат. Тиде шнуй верым кучымо шотышто чыла ютмашым шуктымо. Ӧрдыж еҥ тыште от улмым шинчыде, тӱрлӧ ок кӱл пашам ынже ыште манын, корно воктене вывескым вераҥдыме. Но ыштышаш паша эше уло. Омбал фамышым ямдылнена, тутлан имна опять материал оңа сай гына кӱлыт. Теве лекме, тюгі лекме верымат уремывте, тум тёрлен шандах кіле, оңат шуку кіле, но оңам пока мун она керт, алғызете оңам муаш кілефле, окса левкен, мон бит, тудым тюлен налды огешли. Вот тиде пашам ставлан, немнан полшен, конечно, в основном Волков Леонид Иванович, немнан районный карт и Басов Иван Сергеевич. Ну, нола нишанен пума, ну, не ти пашам шуктенат. Кундайма сотовлакам шке жапыштже кызыцца юлтехан специалистшы влакшым ленат. Нунан данныш дене келшышын районышты чылаже шымлы кок оту уло. Тушечын колы кокотшым официальнын регистрироватлыме. Тиде районыштак республикасы эн кугу ото, ош ото верлана. Нен республикашна камшуде котла гендекш ота нельме госохранышка, ну вот информации семень тиде тане генерисованчин информации семень, комлавец отышта, бэмнен комалтыш республикашна эртериалты иштахача гечеш, ну вот кокиште типе шамен тенгералтен веле, тумайна вот шеже якти менен кут отышта, кень благоустройство это эртерелтен, эртерелтен если ж анзаклаше же луат кокте же им луат камшин типе шем анзаклат эртерен лиш. Министерство што палдарма почеш кок тижем лат коком шиишта от влаком тизатама пашалан челаже кумши до тижем тенгем ойрамо. Тени тагай суапла сомолам морко уторял шернур да советский район лашта шуктамо. Чокмот кисотам эрктама шота што отчетам тивара министерство школтамо. Титлан мовка министерство культурска уве сметам пума договорам пума фотографиям пума так документ почеш челавтаме. Ала ишчандарате тинг тибра рудер гэчин тэвэ таныгэн Сан Иванович нерайрак чална манэфтэк нэла мод бит. Кулы икам шо октябрэште чокмот ото, што тыня кумалташ эрташ тюнгалэш. Тудам вич шамилан и гана эртарат. Вич тулолмо дене тышке курок кугызалан, шочын авалан, тӱҥ кугу юмылан, мер юмылан, мланда авалан кумалаш лектыт. Кумалтышлан кызытак ямдылалтыт, надыр шотеш пуымо вольыкымат палемдыме. А кумалтыш дечын ончыч калык отыш эше ик гана лекташ шона. Пареҥгым луктын пытарымеке, рӱж погынен, тыште кодшо пашам мучаш марте шуктат.